busi bandini chimi angko thangani pongo doctor Naijak na hine bota gunno ko phaya ko ang bwsai bojaga tong bojaga cha ang saimia takbo ang tai kisa khnaka ang bwsai no britlangai khari thago hide a khobor ba kisa khnaka na ar pore hingga ang naitu bi naikha khus khobor nai naikha burini para hingga Biswachandra para burini bu hingga Burin bu mungka ya piri de burma ya piri ni te busabo tongo busani bu mungke rungmari de burma ya piri ni bim babu ni bungke utum de burma nga amri bagi hingke an busana ang nango ani nogo kew kure an bu habu kure ani busa khorok ja tongo ang tam di janan tam ke nangna ang kun buddhi maya amni bagi 살 보선 가임네 그만하네. busi bandini chimi nong nongor thango busi bar 24 tarik ngai boro ungka ang flight ticket dok tanu hune ang khnaka khraman pore ngino boro ingo 25 tarik flight ka hune ang khnaka boro agutol jimi Chennai pungko flight ticket tanja ang ungko jotno ko computer tuken ungko rok na harsi bakya ngar pore ngai bo hor atao phun khaikya da busi bandin din chimi busi bandina ang khai horka bono bobo jaga mane auto kai tonga ang doctor Naijak tong ngo doctor Naijak ni auto kai tong chao nga phia burini kisa keleng kalang khorang khnawo amno khnawo ang bukhai ing sange ning doctor Naijak na thaya ning burisi malai na thango ni mane bano sawo nin talka sela hini bano phun off khai toni ririka ang akuru jimi an busa bang ta kok ma sayako Mungkin nangnin bwsana aje busibar kamani pore nang call ta khaine ka. Call khaine ka bini call switch off. Mungkin nang bufrun chime kai buri be kharthang hone saima ka busibar ne bolo. Bin je burini bupha call khai horo bo inko bo burini bupha nga kaisa bo dikon inke ka bo yang chini yang go dikungo call khai horka dikon ke pangko chekatari no call khai horoi ani mungko muti jagani chela Sunaram bazani chela Rajesh Deborma hinui bo mungko ani cherai no khariklang kha hini bo sahar ka kai no ang saima ka muti jagani hini ang ara call khai ka ang bupha jongno bo call khai hoka te parani buyang parani mungko rong no call khai re ang bini thake mungko khai jagana ang saima ka oburini je khai jagana ke ang malai kya buma burini buma buha be malai kya malai bo na tu bunyo tong ni sawo burini buma buha bo Ngai nin bwsai nang le tamo. Rajesh Deborma Nong ta tong nong kami ni mungkai. Sunaram para Bo thana khawsa. thana hinggai sidai Nong rok thana rogo omo hai kotor party mungti case uta khaiga. I khake ang chonman dino khayo ang police thana wa thange affair khaine dekha Ngai jeni ni bwsai te khorsa buri tlang thang man bin gete bwsai rok da tong kai. bin bwsai tongo bin bwsai bu mungkha ang maya subu sumjakliya bwsai le tabu bin bwsai ke tabu bobe tong agi o tong man na kalai jata. bor kaglai jako je burini bupa sama ka bwsai drug sawo hinoi nai inko bor alada khai tongjako Ngai norok buri ni phajengo kai kolo do salai ka. burini bupa be kok salakya ang Tami hi. bor bo ang thanawo kes khakya rokni sawo na tongnan rokni sawo Ini nukhong le sap sap tong amne. ani nukhungo tongo ani busa tongo ani busa gai asto boson ka class 4 pori tongo botini porikha dina thango exam bin tini chimi Ngai norok lagi rogo nini bwsai bai ngko wada wala na nin bwsai agi rogo boda kubone buri ro bai omo hai kolo do sa. bo kongro do sa sayang oboke saimiya wa bo wala ya subu sulaya bo am bai kaham kerin kane bo thango thangpuru bo bwsano motom ro sulang Norok le BHIK nok nukhong ngko choli le tong lai. nok du kuchole je ani bwsai hengke bebsa khayo bo kisa kuso iko mangha ka sing om tikhe khayo ani bwsani kun sampati kere ang sana ningnane ani kunu prokh kere bo ano rang khoksa bo kalangya bo ko je bini khoksa khuni rang tlang mani bebang tlang thambe kya document dok tlang kha ATM card dok tlang kha je bini nangwani kagos STPRC ro admit card dok bank boy ro bo joton bebang tlang thambe kya ano kangsa phang kalangya jere jurus kalangya bano Okay,
narok o je ko tabo mo hai party bong monomoti de nong amse ni kebo neta rong no omo hai no dakti kisa salai na bui sara saka ne tarong no kela ang sala saya ko kenang tabo nai man kenang ni bisai no tam khlai na musong emne an Bwsai bono ga haito jikini pon tongton bono ga haito